Детка за репку, бабка за детку, тянут, потянут, а вытянуть не могут. Ҫарӑк юмаха пирӗнтен кашниех пӗлет. Пӗрлӗхре вӑй пулнине халап аван кӑтартса парать. Ҫӗмӗрлери тӑлӑх тата ашшӗ-амӑшӗн ӑшшисӗр юлнӑ ачасен центрӗнче йывӑр лару-тӑрура пӗр-пӗрне пулӑшмаллине пӗчӗкренех вӗрентеҫҫӗ. Сивӗтмӗш, кӑвак ҫулӑмпа ӗҫлекен плита, вулавӑш, аталанмалли тӗрлӗ кружок тата ытти те. Центрта пурӑнма мӗн тери аван пулсан та кашни ачан ҫемьере ӳсмеллине кунта кашни ӑнланать. Сӑмахран, кану кунӗсене ҫемьере ирттересси. Ҫакӑнтан пуҫланать ӗнтӗ ҫӗнӗ ҫемье тупасси. Хальхи вӑхӑтра 2000 ытла тӑлӑх ачасене ҫемьесене вырнаҫтарнӑ. Республикӑри тӑлӑх ачасен 93% пулать. Чӑваш Республикин вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министерстви республикӑра усрава илекен профессиллӗ ҫемье проект йӗркелесе ярать. Паянхи кун ҫавнашкал опыт федерацин ултӑ субъектӗнче пур. Чӑваш Ен ҫиччӗмӗш субъект пулӗ. Ашшӗ-амӑшӗнчен пӗрин те пулин ятарлӑ психологи е педагогика пӗлӗвӗ пулмалла. Хӑйсен ҫуначӗ айне илнӗ тӑлӑхсене сахалтан та 3 ҫул пӑхмалла. Шӑпах ҫак тивӗҫсене пурнӑҫлакансем усрава илекен ӑста ҫемье шутне кӗреҫҫӗ. 14 ҫултан аслӑрах, сывлӑх енчен хавшак, 3 ытларах пӗр тӑвансене усрава илекенсен ятарлӑ пӗлӳ илмелле. Ҫак ҫемьесемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Хутшӑнусенчи тӗрлӗ лару-тӑрӑва уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Георгий Кривошеин.